Ӗҫ хакне чакарса аукцион выляса илнӗ те тивӗҫне туллин пурнӑҫлаймасть. Подрядчик айӑпне пула Шупашкар районӗнчи Йӑршу ялӗнче шыв тытӑмне хута яраймаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Шыв пӑрӑхне кивелнипе час-час юсама тивнӗрен ялта пурӑнакансем ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ҫакӑн валли халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнса 600 000 тенкӗ пуҫтарнӑ. Ыттине вырӑнти тата республика хыснисенчен явӑҫтарнӑ. Ӗҫе пурӗ 5 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Аукцион ирттерсе унӑн хакне 1 миллион чакарса Чӗмпӗр облаҫӗнчи фирма выляса илнӗ. Атайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Башкиров каланӑ тӑрӑх, подрядчик ӗҫе палӑртнинчен 3 эрне каярах пуҫӑннӑ. Пӗрремӗш техника яла ҫӗртме уйӑхӗн варринче кӑна килнӗ. Килӗшӳ тӑрӑх вара объекта утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хута ямалла пулнӑ. Ӗҫлеме ӗҫлеҫ, анчах та пӗчӗк утӑмпа ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчике пире августра пӗтересси пирки шантарать. Вӗсене эпир примар ҫырусам ҫырса ӗҫ пӗтермелли ҫинчен, пенисем ҫинчен, штраф тӳлемелли пенисем ҫинчен ҫырса. Ҫӗнӗ тытӑм хальхи вӑхӑт ыйтнине туллин тивӗҫтермелле. Кашни киле шыв кӗртнипе пӗрлех кунта пушар сӳнтермелли майсем пулмалла. Вӑл инкек-синкек сиксе тухсан ял ҫыннисене ҫӑлавҫӑсем киличчен хӑйсен вӑйӗпе вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешме май парать. Ырлӑх ҫавӑн пекех ҫӗнӗ урамсене те ҫитмелле. Шыв пур. Ҫак халӗнде икӗ урам ҫакӑнта пирӗн. Вӗсем ҫӗнӗ ҫӗр валеҫнисем, унта шыв ҫуккӑ. Водопровод ҫук тепӗр ӗнтӗ, хавет. А ытти урамсенче шыв обеспеченный. Вӑл ӗҫлет башньӑран. Ҫав вӑхӑтрах кӗркунне ҫывхарни шиклентерет. Енчен те ҫумӑрсем тапрансан Советски урамӗнче темиҫе кил шывсӑр тӑрса юлма пултарасси пӑшӑрхантарать ҫынсене. Ытти ҫитменлӗх те пур. Подрядчиксем ҫак ял вӗҫне ҫити, Советски ял вӗҫне ҫити чавса ҫитерчӗҫ. Но пирӗн ҫакӑнтала тепӗр 4 кил пур. Вӗсем, подрядчиксем, хотя кусем укҫасем сакӑр пин пуҫтарнӑ пулсан та, подрядчиксем чавса парасшӑн мар кунталла. Мӗн теҫҫӗ? Мӗн теҫҫӗ, как будто смета как будто чакарнӑ тесе, ҫавӑн пиркирех ӗнтӗ. Тренажсем туса хурнӑ колодецсем хушшинче, а юлашки колодецран ҫырманалла, ну, шывне юхса тухмалли ҫуккӑ пирӗн халь пока. Ҫуркунне пулсан ҫав шыв пӗтӗм колодецран пухӑнса, юлашки колодеца пухӑнать те колодец урлӑ кайма пуҫлать. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Башкиров шантарнӑ тӑрӑх Советски урамӗнчи пур киле те шыв ҫитӗ. Никама та уйӑрса хӑвармӗҫ. Пухӑнакан шыва юхтарса яма юраннипе юраманни пирки экологсенчен хурав кӗтеҫҫӗ. Вӗсем ирӗк парсан дренаж тытӑмне ҫитес ҫул йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Строительсемпе вара тӗл пулса калаҫма май килмерӗ. Телевидени килессине пӗлсен вӗсем темшӗн ӗҫе пӑрахсах ялтан тухса тарнӑ. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр шыв тытӑмӗ ҫак уйӑх вӗҫӗнче хута каймалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.